Pamiarsa, rasa jejeh tur waspada karasayang pedagang sane madolan ring basement Pasar Kumbasari Denpasar, yening sabeh derese nglintang. Ipun jejeh yening mawali keni banjir bandang sane nenin nglintang ring wewidangan inucap sane dahat mocolang pedagang. Rasa jejeh pedagang inucap karasayang ritatkala sabeh deres nglintang sane ngawinang ipun inget bencana banjir sadurungnyane. Sangkaning trauma inucap, rauh mangkin akehan pedagang milih nenten akeh nyetok barang dagangan ring los utawi tokonipun, pamargi inucap antuk nambakin ipun mamocol, pet prade banjire mawali nglintang. Antisipasi diri aja ya, Pak. Ini musim hujan harus gimana ya, harus hati-hati juga, harus barang juga ada berani naruh banyak, ya. Mengurangi stok aja di sini, ya, musim hujan gitu. Sedangkan sekarang kan kayak sepi juga, makanya kan nggak ada orang banyak-banyak naruh barang, dengan pakai stok-stok terbatasan aja. Biasanya kalau beras palingnya 1 tonan, nggak ini ya, kalau sekarang kan pas musim sepi juga nggak berani juga naruh beras. Terus terang aja tiang was-was masih dengan keadaan niki, apalagi cuaca tidak menentu. Kadang hujan, kadang gini panas. Kalau panas nggak masalah nggih. Kalau hujan itu ya agak gini, ya takut hujan nanti banjir itu ditakutkan. Karena udah dapat mengalami waktu ini itu parah. Mudah-mudahan jangan ada lagi yang kayak kemarin-kemarin. Was-was ya. Tidur nggak bisa setiap ada hujan. Para pedagang ngaptiang, bagas sane mapaiketan sida becik ngicenin kahanan sane trepti tur aman, sane dahat kaptiang, nenten malih kapanggih kahanan kaon sakadi galahe lintang, mawinan ipun mapikayunan antuk madolan malih sakadi sadurungnyane. Trauma banjir bandang ring Pasar Kumbasari Denpasar dados pangeling indik kesiapsiagaan tur mitigasi bencana. Indrawan, Bali TV.